Droga hanesan krime organizadu, tanba ne'e presiza servisu hamutuk, nune'e bele evita joven sira atu hadook an husi krime hirak-ne'e. Diretora Ezekutiva ZEESM-P, Ana Paula Marçal, hato'o preokupasaun hirak-ne'e ba jornalista sira iha UNPAZ Osindo, Dili, Kinta ne'e. Nia dehan kazu barak mak autór sira barak komete, no tribunál lori ba prizaun, iha balun hetan suspensaun pena, no iha balun fila hikas fali ba sira-nia rai. Tanba ne'e mak sira halo monitorizasaun nune'e, hodi bele hala'o servisu di'ak entre Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál. Kazu barak maka autór sira tama, konsege tribunál lori ba prizaun, balun tenke hetan pena, suspensaun ba pena de'it, no balun tenke fila fali ba sira-nia rai. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu Asosiasaun Peskizadór Timor Anan, APTA, Júlio Ximenes Xavier hateten, APTA hamutuk ho pós-graduasaun UNPAZ nian, liuliu mestradu, organiza tan asuntu nasionais ida kona-ba lei ba droga no kombate buka justisa no lia-loos, oinsá fokus liu ba asuntu nasionais ka droga. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News.